Good morning, students. Last period we were studying 3.4. The title of the poem is The Brook. We have already studied half poem. This is a journey of small river from small hills, mountains, valleys, villages, little towns. It crosses so many bridges, and in this way it makes journey. I wind about and in and out with here a blossom sailing, and here and there a lusty trout, and here and there a grayling. There are so many टर्निंग पॉइंट्स. बहते वक्त मुझे कई बार अपना बहाव बदल लेना पड़ता है. कई बार कव आई हैव टू मेक कव मूवमेंट. और जब मैं बहती हूँ तो अपने साथ कई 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 फूलों के झाड़ों को अपने साथ भी ले जाती हूँ. मेरे पानी से कई पौधे, कई प्लांट्स खिलते हैं, और मेरे पानी में कई तरह की मछलियाँ भी मिलती है. ग्रेलिंग मीन्स अ फ्रेश वाटर फिश विथ अ लॉन्ग फिन. तो कई मछलियाँ जो इंसान खाते हैं वो मेरे पानी में देखने को मिलती है. Out and trout are rhyming pair of words. Sailing and grayling is another rhyming pair of words. And here and there a foamy flake upon me as I travel. और जैसे मैं आगे बढ़ती हूँ तो कई जगह मेरे पानी पे फोम बनते हैं. With many a silvery water break above the golden gravel. Golden gravel means it is type of stones. जैसे पत्थरों से मेरा पानी टकराता है तो उससे कई बहुत ही सुंदर सिल्वरी कलर के कलर का पानी वहाँ देखने को मिलता है. Flake, water break, travel and gravel are rhyming pair of words. And draw them all along and flow to join the brimming river. तो ये सारी मुश्किलें पार करते हुए मैं आगे बढ़ती हूँ. इस तरह से मेरा सफ़र आगे बढ़ता है और मैं एक छोटी नदी, बड़ी नदी जहाँ पानी का बहाव बहुत ज़्यादा होता है, इट इज़ कॉल्ड एज ब्रिमिंग रिवर, जहाँ ओवरफ्लो होता है, वहाँ मैं एक बड़ी नदी से जाके मिलती हूँ. फॉर मेन मे कम एंड मेन मे गो बट आई गो ऑन फॉर एवर. क्योंकि लोग पैदा होते हैं, आते हैं, जाते हैं, पैदा होते हैं, मरते हैं, लेकिन मैं हमेशा ही चलते रहती हूँ. फ्लो, गो,
river, ever are rhyming pair of words. I slip, I slide, I gloom, I glance among my skimming swallows. I make the naked sunbeam dance against my sandy shadows. मेरा जो सफ़र है वो सीधा नहीं है। कभी मैं फिसलती हूँ, कभी ऊपर से नीचे गिरती हूँ। कभी मैं खिलखिलाते हुए, नाचते हुए आगे बढ़ती हूँ। और मेरे इस सफ़र में कई अलग अलग तरह के पंछी मुझ में अपना खाना ढूंढते हैं। Swallows means birds. Different types of birds which often visited और जब सूरज की किरणें मुझ पे पड़ती है तो उसकी एक अलग ही सुंदर उससे एक अलग ही सुंदर नज़ारा बनता है। क्योंकि मेरा जो पानी होता है वो नीचे ऊपर होता है और उस पानी के ऊपर सनबीम ऐसा लगता है जैसे डांस कर रहे हो। ग्लांस, डांस। Swallows, shallows. Shallows means an area of the brook where water is not very deep. तो ये जो सनबीम का एक नेट सा बनता है और ऐसा लगता है जो जहाँ पानी बहुत कम है मेरा, तो वहाँ एक नेट जैसे डांस कर रहा हो, सनबीम का नेट जहाँ मेरा पानी कम है वहाँ ऐसे महसूस होता है। I murmur under moon and stars in Bramley wildernesses. I linger by my shingly bars. I loiter round my creases. Murmur, it is sound made by the river water. Under moon and stars, when there is full moon and there are stars in the sky. Wildernesses, where the land where there are thorny bushes grows. At that place I made sound which is called as murmur. और कभी कभी बहते हुए जो छोटे छोटे पत्थर है उनसे मैं टकराती हूँ और उससे भी एक आवाज़ पैदा होती है। और इस तरह से कई मुश्किलें पार करते हुए मैं आगे बढ़ती हूँ।
कई छोटे छोटे प्लांट्स भी होते हैं, बड़े भी होते हैं, कुछ कांटों से भरे हुए भी होते हैं और कुछ सुंदर फूलों से भरे हुए भी प्लांट्स होते हैं। तो जो भी मुश्किलें है वो पार करते हुए मैं आगे बढ़ती हूँ। एंड आउट अगेन आई कव एंड फ्लो, और फिर से मैं एक बार अपना बहाव बदल लेती हूँ और आगे बढ़ती हूँ। टू जॉइन द ब्रिमिंग रिवर, फॉर men may come and men may go, but I go on forever. जहाँ बड़ी नदी है, जहाँ पानी का बहाव ज़्यादा है, ओवरफ्लो हो, इतना पानी हो, वहाँ मैं जब मैं मिलती हूँ बड़ी नदी से जाके, वहाँ मेरा सफ़र ख़त्म होता है, मगर फिर भी मैं आगे बढ़ती हूँ। फॉर मेन में कम एंड मेन में गो, बट आई गो ऑन फॉर एवर। बड़ी नदी के रूप में उससे मिलने के बाद मैं आगे बढ़ती हूँ, क्योंकि इंसान पैदा होते हैं और मरते भी हैं, उनकी उम्र होती है, मगर मैं हमेशा ही चलते रहती हूँ। Let us discuss some questions. Who is the speaker in this poem? The brook is the speaker in this poem. The brook itself is telling us its wonderful and beautiful journey full of obstacles. So, in this poem, the brook is the speaker. Which lines are repeated in the poem? What do they mean? For men may come and men may go, but I go on forever. These lines are repeated. The meaning of this line is nature is immortal, whereas human beings are mortal. Men are born and they will die, but nature is eternal. Where does the brook join the river? The brook joins the river near the Phillips farm. Mention the various places that the brook flows past. कौन सी जगह से मेरा जो बहाव है मैं गुजरती हूँ. The brook flows past haunt of coot and hun, the ferns, a town, 20 thops. Thops means villages. A valley, hills, ridges, several bridges and Philip's farm. These are the places that the brook flows past. Often the brook speaks of itself as if it is human. For example, I bicker down a valley. Find two other examples of the human activities of the brook. I slip, I slide, I gloom, I dance, I glance. By 30 hills I hurry down. Thank you, students. That's all for today. Good day.